Janice! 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 A wah yuh sister Knight, weh yuh come inna dis bed fah? Weh yuh a gwaan so fah? Weh yuh come like dis to mi, yuh sister Knight? Weh yuh want? Mi a beg yuh light dat candle yah. Put mi liquor over. Mi a beg yuh light dat candle yah fi mi, cause light gone and mi nuh know weh mi lighter deh. Mi nuh know weh my one deh neither. Light di candle fi mi nuh, man. So weh yuh deh? Why di girl just come put up? Hey, come by here. Come. Come by here. Come by here. Yeah, come by here. Come back, come. Come by here. Hey, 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 hey. Come by here. Come by here. Come on. Come on, come. Jesus. Stop, stop, man. Go in. What is for? What is for? A wah happen? A wah happen? Eh? Come on, come on, just come, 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 come. Come on, yeah, yeah, yuh come dash mi food. Yuh dash mi food. Yeah, yeah. Yeah, yeah. No, come, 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 yeah. Listen to me, stop that now. Kira, sorry, sorry. Sorry, man, sorry, man. Mi think positive as well. Jenny, what is for, man? Dem fi do dem a sing here today. Hold this, hold this. Okay. What? Come, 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 come. Is what is? Yuh hear mi seh to mi king, yeah? Yuh too? Go in now, go in now. Go back weh yuh come from, man. Yeah, next one. Go back weh yuh come from. Stop that, man. Yuh feel like yuh try like girl blind. Kira. Yannick. Is what happen? Open di door now. Which door? Yannick, open di door now, man. Listen to me. You're not coming back in here unless yuh give mi back mi money fi di food weh yuh friend turn over a while ago. Yannick, open di door, man. A nuh bother mek mi haffi lose mi temper out here, man. Wah happen to yuh? Lose yuh temper, 'cause mi lose mine long time. You're not coming in here unless yuh give mi back mi money. Then what kinda madness dem yuh do? Eh? Suppose seh di brokey girl and her blindy girl again. And dat yuh a talk bout, yuh nah talk bout di fact dat yuh come. What mi suppose to eat dat yuh dash mi food? Eh? Eh, I better yuh go back weh yuh come from. Jesus Christ, how mi get myself into, Jesus? Eh? What mi get myself into? What is seh mi cap on myself, Jesus? Daddy, open di door, man, and stop di foolishness, man. Yannick. Good morning. Good morning what? Mek mi tell yuh dis. Yuh see di bag a unnecessary people yuh have in yah night time and mek mi cyaan sleep? Yuh haffi go do something bout it. Cause mi nah go stay in yah wid it. Wah yuh a talk bout? Wah yuh really a talk bout? Mi a talk bout di bag a noise, di boom boom and di dis and dat and di ray tay tay in yah. Mi waan fi sleep a night time. So true yuh pregnant now, yuh cyaan boom boom and noise noise. When yuh usually boom boom and noise noise, mi haffi work wid it. Woman, leave mi alone and go and do yuh business, yeah. Listen to mi. Mek mi tell yuh dis. Memba good seh a fi mi man yah deh, yuh know. And if mi seh mi nuh waan no noise in yah, mi nuh waan no noise in yah. Unless something deh deh weh mi need fi know bout. Something like what? But yuh a behave like seh yuh entitled to mi place and mi seh mi nuh waan no noise. What part a mi nuh waan no noise yuh nuh understand? Yuh name deh pon papers? Yuh didn't rent mi nothing? No. Yuh rent mi nothing? But it sound like yuh name deh pon mi papers. Yuh name deh pon mi papers. Yuh too big fi all a dis. Eh? Excuse out a mi face. No, but yuh a gwaan like yuh waan do something bout it. It look like seh mi know a fi mi man yah, so tell mi if there's something mi need fi know. I tell yuh, di guy just in Jamaica, digging a grave on a Sunday is the best day. The light come down, light come down. So, you know, you can't have it. So, yo, wah mek yuh look so, bredda? Wah happen to yuh? Dawg, yuh wouldn't even understand, my youth. Yuh wouldn't even understand. I can imagine. Last night, big problem down a mi yard. Mom, yuh don't come, Mom. Yuh don't Yannick push down Kira. Push him down. And him know seh Kira blind because Kira come and kick over his soup. And him nuh waan help him. Big old problem. And then after mi carry on Kira and come back, him lock mi out a house. Out a door mi haffi sleep. Inna out a mi own house, bredda. Come like she waan mi create problem or murder down a dis. No, yuh cyaan do dat, bredda. But bredda, how mi fi have mi own a place and mi lock mi out, and a because a she a tell mi seh fi buy dem back, mi fi buy back di sitten dem weh Kira come dash weh. Eh? Tell mi if nuh mad woman dat deh mi have down deh. So, how Yannick fi pregnant, almost two have baby now, and him a push down, push down, push down. Mi nuh understand. Bredda, God know, mi nuh know what kind a crosses dat mi ask God dem fi, yuh know. Yuh cyaan seh dat, yuh cyaan seh dat. A yuh baby mother, yuh know. A yuh baby mother, yuh cyaan seh dat. Did yuh tell someone bring yuh supper? Just excuse mi face, excuse mi face. Why? Why? Yeah, yuh wicked. Yuh wicked. Neighbor, come look pon di wicked gyal. Unu come, come. Di gyal lie. Di gyal a do a touch her. Nobody nah come. Nobody nah come. Why? Jesus, why? Yuh cyaan seh dat. A yuh baby mother, youth. Mi a go down and talk to her. Bredda, if mi go down deh so, a nuh problem, nuh nothing, no. A murder, yuh know. No, man, I rum and it. Gimme, gimme, gimme cup, gimme cup, gimme, gimme weed. So a ganja di rum mek yuh talk to now. A yuh baby mother dat, mi a yuh friend. Yo, yuh listen to mi, no, bredda. Brother. What kind of people you want? What mi do yuh? What mi do yuh? What mi coulda do yuh? What mi coulda do? Jesus Christ! Oi! Oi, oi, oi! Yeah. Yuh cannot try kill mi inna mi own yard. Oh, and so mi know seh di clown now sitting here, so who yuh come hold on pon? Yuh see who yuh come hold on pon? Yuh see it? And mi right here so. Yuh mad. And I gotta shake your feet. Calm down, calm down. Mi know it, how it is, you know. It's alright. I must. Calm down, calm down. That's your feelings for. Yuh and di gyal dem fi true. That's why yuh keep up wid di arms out inna mi yard. Easy, easy now, easy now. It's alright. Watch. I bet yuh seh. Yo, easy, man. Yuh mad, yuh know, man. Stop being like. Too old deh. Yuh think mi never know? Mi know. Now mi know fi sure. Hey, gyal, watch. Watch mi and Yo, yo, control, control, hold him, hold him, hold him, hold him, hold him. Watch mi and di two a unu. Watch mi and di two a unu. Better seh mi burn down dis little town in here. Get up, get up, get up, get up. And yuh all a mek di gyal come up. Hey, hey, gyal, ramp wid mi. Ramp wid mi. Inna mi yard, di two a unu a come. Ramp wid mi. No, him nuh youth. Mi cyaan understand yuh. A mad yuh waan mad mi? Eh? Look how close di gyal deh under mi nose and yuh and di gyal deh. Eh? Yannick. Look how close di, hey, yuh know seh mi do yuh things in here? Eh? Look who first yuh come tek up. Look pon mi belly wid yuh pickney inna it. Yannick, yuh mad? If mi mad, eh? A gwine show yuh mad. Mi and di girl nuh deh. Oh, listen to mi, yuh pregnant. Why yuh a stress out? Wah yuh a do dem a sitten yah, Yannick? Wah mi a do? Eh? Wah mek mi a do wah? Last night, yuh push down yuh girl. Look, yuh a create problem. Wah mek mi push him? I mean, mi nuh know. Di whole a dem a yuh gyal dem, and yuh a gwaan like a nuh yuh gyal dem. Yuh gi mi gyal. Wah yuh seh? Yuh gi mi gyal. And yuh all a back chat mi too. Yuh a try stress mi out, yuh a try send up mi blood pressure, yuh a gi mi one right under mi nose. Yuh need fi relax yuhself and stop stress out yuhself wid di belly, girl. Relax miself. Mi blood pressure done gone up because a yuh. Yuh is not a good man. Memba mi tell yuh seh yuh is not a good man. Mi and di girl nuh have nothing at all. And yuh need fi relax yuhself, Yannick. What if, what if, what if? Why? Wah mi tell yuh? Really, wait, man. Wah yuh mean? Wah mi tell yuh? Gee, wah mi tell yuh, wah mi tell yuh, Yannick? Why? What happen? No, God, that wait. What? What? Diana, ah! Wait, yuh see it? Why? Pain, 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 pain. What kind of pain? Wait, Jesus Christ. Hold on, hold on, don't move, don't move, don't move, don't move. Oh, God. Babe, don't move, don't move. Come here, come here, come here. Amanda, come here, come here, come here. Yuh look like shit. Come. Yuh look like shit. Come off of me. Come off of me. Look like she have baby over there. Yuh know about this already. Yuh go down the road much time. Come now. Why? Unu hurry up! Babe! Amanda, come now! Why? Mi nuh feel sorry fi yuh, yuh know. Why? Come, go a hospital. Come, take time. Wait, wait, wait. Jesus Christ, dead water bout. Come, she in labor right now. Wait, wait, let mi get him a rum. Let mi get him a rum. Hurry up! Take time. Why? Hurry up! My God! Hurry up! Baby, up! Hurry, run some more. Oh. No, yuh cyaan hold her like that, man. Boy, hurry up, man. Baby, come on, come on, come on. Wait, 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 wait. Nuh mek it go, nuh mek it go. Oh, I'm gonna be, yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Come. Do not have a baby. Wait till, wait till I put up my, wait, wait till I put up my doctor. Wait till I put up my, do not have a baby. Jesus. Wah gwaan, uncle? Yeah, I know mi nephew. Bwoy, yuh call mi, so mi haffi forward, yuh know weh go. Yeah, man. Yuh know weh go. Nuff love. Mi glad fi see yuh, man, yuh know. Man, a so it fi go, man. Yuh did have something fi tell mi. Yuh did seh yuh have something fi tell mi. Right now. Yeah, so from yuh know, from yuh call mi, yuh know seh mi haffi reach, yuh know, uncle. Alright, hear wah gwaan now, mi nephew. Di reason why mi call yuh, yuh know, because yuh done know a tradition weh wi grow up inna. And yuh know seh di first youth a fi di gods, di second youth a fi yuh. Yuh understand? So, yuh father did lef some things fi give yuh. So, like how yuh get yuh two youths dem now, now a right time. So, mi a go fi dem and mek yuh get dem. Alright. Yuh hear mi, nephew? Yeah, man. Alright. So yuh get big, bwoy. Eh? Yeah, what yuh mean, sir? Yuh nuh memba mi? Ah, God, just seh yuh get big. Yeah, man, fi grow, man. So, mi nephew, dis yah a God of Hate. And dis yah a God of Beer. Dis yah fi yuh protection. And don't tek off, yuh know. And di most important thing is dis yah, dis yah a bath of Oshun, di goddess fi di river. So yuh a go tek it and yuh a go down a di river and yuh a go bathe. So when yuh bathe, yuh nuh fi bathe so till 21 day. Yuh understand wah mi a seh? Alright, so hold dis. Yuh see, now dat yuh get dem yah, yuh get di gift fi can heal people. Yuh understand? Yuh can cast out demons. Yeah, man. And yuh see, if yuh go inna a cave, eh? If yuh just go inna a cave and stay in deh fi 9 day, after di 21 day weh yuh nuh bathe, yuh can do magic. Wonders of things yuh can do, mi nephew. Yuh understand? So, mi son Vision I, mi a go gi yuh a drum, mek yuh wake up yuh ancestors dem fi it. Him bad, man. Yeah, man, him bad, man. Yes, sama ma pa pa sa sa pa pa pa. God of the bear, God of the head. I come to you because you bless mi wid two bwoy, which I'm grateful. I am grateful. Dem nuh favour mi, but mi carry dem fi do yuh work. Dem a go work wid mi. Now, so accept dem. Accept dem. Accept dem. Drink some. Accept him. Accept him. Accept him. Accept him. Hey, pa, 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 ta, ta, ta. There's someone coming. I can see him. Go fetch him. Hey, pa, pa, sa, ha, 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 pa, pa, che, oh, pa, pa, che, ho, ho. Hey, pa, sa, sa, ho, ho. Ah, the way. Oh! Hey! What can I do for you? Boss, yuh waan know seh mi business did a mek bare money. And mi a tell yuh seh everything just change since one likkle Chiney man just come build up shop side a mi. So right now, mi waan get back pon top and mek some more money. So mi nuh know weh yuh can do fi mi. Yuh come to di right place, man. Yuh have prosperity, yuh have business growth, and yuh have riches. Tek up one a dem. Tek up three. So hear weh yuh a go do. Yuh a go carry, see dem three something deh? Yuh a go carry dem go a di river up a Roan River, down a Sav, inna Westmoreland. Yuh a go dash it inna di cave. And yuh riches a go come through. But nuh owe mi no money, yuh know. Alright, mi boss. If yuh owe mi, di gods a go tek everything from yuh. Yeah, man, di first piece a money mi mek, mi a come link yuh, man, a interest yuh get money. Alright. Put, how much money yuh have come now? A just one $20 US mi have, yuh know. Ah! No! Don't touch it. Put it inna di pan, inna di pot. Alright, so hear weh yuh a go do. Meanwhile di money cook, gwaan home and go mek sure seh do weh mi tell yuh fi do, yuh know. Alright, mi boss. Do weh mi tell yuh fi do. Memba, don't owe mi. Ah, yeah, man, di first money mi mek, mi link yuh, seen? Alright. Yeah, ha, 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 ha. Eh, ha. Yeah, ha, ha. Eh, ha, ha. How yuh look so? Yuh know seh weh di doctor dem tell mi seh bout pinado and macaroni, mi believe seh a true. Mi nuh know weh yuh a talk bout. Weh yuh a talk bout? Wah true? Yuh nuh black, mi nuh black, and dem come black. So weh yuh a try seh? Weh yuh a try seh, mi pickney dem a jacket? Eh? But mi nuh black and yuh nuh black, so. No, but mi a ask yuh weh yuh a try fi seh. Mi sure know seh Macaroni ugly just like yuh. Yuh nuh see seh di two a unu favour Roly Poly? So weh yuh a try fi seh? Dem deh pickney nuh favour mi none at all. Yuh nuh must know. Maybe a nuh yuh own, maybe a yuh daddy own, cause mi nuh know weh yuh a try fi seh. My family is a very nice, uptown, look good family. Fi mi family, dem nuh look so none at all. So dat mean seh yuh a try fi tell mi seh yuh a jacket too? Eh? So, no problem. Yuh pickney dem a jacket and yuh a jacket, so mi and yuh mama a gi bun. Right. I might a gi yuh di lighter inna yuh head back too. Thank you, thank you. Your voice sound sweet, man. It sound like a voice that I heard on the radio. A mi dem call Pinado. Mi hear though. But yuh voice sound so much like Chris Brown. Yeah, man, dem seh mi a him favourite, but a so it go still more time. Really? Yeah. So weh yuh a walk go? Yuh know seh a shop mi waan go do, but thanks anyways, Chris Brown. Yuh see mi name? Come on, mi follow yuh. So weh yuh a go get at di shop? Malachi. Yo. Weh yuh a gwaan wid, bwoy? Deh, mi bwoy. Yuh know seh over mi yard mi deh, and mi seh mi a come gi a link, bwoy. Yuh live long, yuh know. Just seh mi a come link yuh. Yuh know seh, yo, just deh pon di phone wid mi auntie. She deh a foreign. She seh she a come down, she a come down. Yuh see mi a seh? Yo, bwoy. Mi nuh know, him a tell mi seh him have somebody a Portland. One man weh deh a Portland, him waan go meet, but him nuh know di man. Him nuh know wah di man look like, him nuh know di man. Right now, mi broke, yuh know, daddy, mi nuh have money, yuh know. So right now, mi waan pretend fi be di man. From Portland. Yeah, mi gi a piece a money, di ting good. Mi just waan pretend fi be di man from Portland, yuh understand? A simple ting dat, man. So dat mean seh, if we get some tings together, yuh know. A she dat? Mi don't waan tek di call, yuh know. Yo. Watch out. A she, yuh know. But yeah, mi a get di tings dem together. Yuh see mi? Yo. Fi mi son dem over deh, mi haffi probably use dem as part a props too, yuh know. Yeah, man. Yo, yeah, wah, mi tell yuh one ting. Yuh know, di man a foreign she a come from, so him must have money. She nuh know di man, yuh know, because somebody tell him bout di man. Him nuh know wah di man look like or nothing. So mi a seh, well, anyway, mi a go round di house with somebody and let's say a forward. So come in. Come in. Yo, but everything good, bredda. Nuh worry yuhself, man. 'Cause we can get di job done, yuh know, man. Di man from Portland. Weh yuh a talk bout? Bro, no. Yo, mi nuh know, mi nuh know, mi nuh know di man, yuh know, dawg. So mi wonder wah di man do. Yeah, pa, sa, sa, sa. Ho. Sha, pa, pa. God of the ackee tree, you say I should laugh. Hey, hey. Should be fruitful, fruitful. Pa, sha, sha, ha, ha.